Mwyn eich cefnogi yn daeth hon, rydyn ni wedi casglu ystod o adnoddau a deunyddiau cymorth at ei gilydd. Rydyn ni'n argymell yn arbennig ar chwilio adnoddau gwerthfawr ar gael ar wefan Deall, a hefyd y deunydd cyfeiriedig sydd gyda ni ar y sleid olaf. Mae yna nifer o sefydliadau sy'n gwneud gwaith rhagorol a gwaith dwfn iawn a manwl iawn, ac efallai mai un o'ch rhai chi yw un ohonyn nhw. Os hoffech chi gyflwyno unrhyw astudiaeth achos tuag ato ni i wefan a wrth gwrs fforwm campws rhithwyr Deall, yna plis dewch i gysyllt. Mae'r Cynllun Gweithredu gwrth-hiliaeth i Gymru yn tanategu ein camau ni ac yn amlinellu ein nodau i greu gwir newid tuag at wneud Cymru yn wlad sydd yn wlad wrth-hiliol erbyn 2030. Mae i'r cynllun gwaith nodau allweddol. Mae gyda ni sesiwn dysgu proffesiynol sydd yn cyflwyno'r nodau penodol sydd wedi cysylltu i ddiwylliant Treftadaeth a Chwaraeon, sef y sector hwnnw yn ein ymwneud â hi, ac ni'n annog chi i gyrchu'r addysgu yma os nad ych chi wedi gwneud hyn yn barod, mwyn cael trosolwg o'r polisi. Symud o bolisi i ymarfer. Mwyn Ymgorffori Mesurau Gwrth-hiliol, mae'n rhaid i ni ddeall hiliaeth. Mae deall gwrth-hiliaeth ddim yn weithred goddefol. Mae e'n gofyn am ymladd yn weithgar yn erbyn eideoleg hiliol ac arferion sydd yn bytholi anhegwch o fewn ein cymunedau Cymreig ac anghydraddoldeb. Mae'n rhaid i ni symud felly tu hwnt i gydnabod hiliaeth, i weithio mwyn cael gwared ar strwythurau sy'n ei alluogi. Mae'r dealltwriaeth yma wedi ei reiddio mewn hyrwyddo tegwch a nid cydraddoldeb yn unig. Mae tegwch yn cydnabod bod gan grwpiau gwahanol, anghenion gwahanol a phrofiadau gwahanol, a mae'n golygu sicrhau bod gan bawb yr adnoddau a'r cyfleoedd sydd ei hangen arnyn nhw i ffynnu, waith bynnag eu cefndir. Yn y pen draw, mae deall gwrth-hiliaeth yn gofyn am ymrwymiad tuag at gael gwared o systemau a strwythurau o ormes, a mae hyn yn golygu herio'r polisïau, yr arferion a'r dynameg pŵer sydd yn bytholi anghydraddoldebau hiliol o fewn ein sefydliadau, ein gweithleoedd a'n cymunedau, a mae'n ymwneud â chydnabod nad yw gwrth-hiliaeth yn ymwneud â man i gyrraedd, ond yn hytrach yn broses barhaus o ddysgu, gweithredu a bod yn atebol. Mae'n ymrwymiad tuag at adeiladu Cymru lle mae pawb yn teimlo eu bod nhw'n cael eu gwerthfawrogi, eu parchu a'i grymuso. Gan adeiladu ar ein dealltwriaeth o wrth-hiliaeth fel ymrwymiad gweithgar tuag at degwch a chael gwared ar systemau, beth am nawr ystyried y rôl hanfodol sydd gan ddiwylliant Treftadaeth a Chwaraeon i'w chwarae o fewn y cyd-destun yma yng Nghymru. Gyda diwylliant a Treftadaeth, fel y gwyddom, mae'r rhain yn rymoedd pwerus sydd yn llunio ein hunaniaeth genedlaethol yn dealltwriaeth ni o'n hunain, a maen nhw'n cynnig llwyfan heb gymhariaeth ar gyfer newid cadarnhaol, a, yn anffodus, y potensial am niwed os na chaiff ei ddefnyddio'n gywir. Fel y gwelwn, mae diwylliant Treftadaeth a Chwaraeon yn rhoi cyfle unigryw i gyflawni newid gweladwy ac arweiniad yn ein taith ar y cyd tuag at gymdeithas mwy gwrth-hiliol. Mwyn trosi potensial diwylliant Treftadaeth a Chwaraeon mewn i newid systemig ystyrlon yma yng Nghymru, mae angen i ni asesu ble i ni ar hyn o bryd. Allwn ni ddim dibynnu yn unig ar fwriadau da. Mae rhaid ni ymgysylltu â gwerthusiad sydd yn drylwyr, sydd yn seiliedig ar dystiolaeth a sydd wedi yrru gan ddata o'n holl strwythurau presennol a'n arferion. Mae'r cam nesaf felly yn golygu cynnal awdit trylwyr o'n polisïau a'n gweithtrefdau, gan ei archwilio nhw nid yn unig am y cam wahaniaethu amlwg, ond hefyd am y ffyrdd mwy tawel, mwy cyfrwys lle gyllen nhw gael ei gweithredu. Felly mae angen i ni gael data cynhwysfawr sy'n cynnwys y metrigau meintiol a hefyd y naratifau ansoddol mwyn deall i ba raddau mae'r anghydraddoldebau o fewn ein sefydliadau a'n cymunedau'n bodoli. Bydd y data yma felly yn gwasanaethu fel arf hanfodol wrth adnabod y meysydd
diriaethol lle mae y gwelliannau yma'n gallu cael ei gwneud, a bydd yn caniatáu ni symud tu hwnt i newidiadau ar yr wyneb a mynd i'r afel ar achosion greiddiol, achosion craidd o hiliaeth systemig o fewn ein sefydliadau diwylliannol a chwaraeon. A drwy ddeall felly, cyfredol ein arferion, gallwn ddatblygu strategaethau sydd wedi targedu at a roi mesurau gwrth-hiliol a'i ymgorffori nhw ar bob lefel. A mae hwn yn golygu creu polisïau sydd yn hyrwyddo tegwch yn weithgar, gan feithrin amgylcheddau cynhwysol sydd yn golygu bod pawb yn teimlo fel pe bod nhw wedi gwerthfawrogi a'i parchu, a felly drwy wneud hynny cael gwared â strwythurau pŵer sydd felly yn bytholi anhegwch. Felly, nid asesiad ar gyfer un tro'n unig yw hwn, ond proses barhaus, a drwy werthuso'n barhaus ein arferion a hefyd addasu ein strategaethau gallwn sicrhau fod ein ymdrechion yn mynd i gael effaith gwirioneddol ystyrlon. Bydd ein asesiad o'r arferion cyfredol, fel wnaethon ni drafod, ddim yn effeithiol, dim ond os yw yn cael ei baru gyda arweinyddiaeth clir ag atebolrwydd. Dyw e ddim yn ddigon i adnabod meysydd ar gyfer gwelliant. Mae rhaid ni sicrhau bod yna ymrwymiad clir tuag at gwrth-hiliaeth ar bob lefel o'n sefydliadau ni yma yng Nghymru. Mae hwn yn gofyn am ymrwymiad clir tuag at gwrth-hiliaeth gan ein arweinyddiaeth ar bob lefel, o'r uwchreolwyr lawr i'r gwirfoddolwyr a lawr glad. Mae rhaid yr ymrwymiad yma fod yn fwy na jyst geiriau. Mae rhaid iddo gael ei adlewyrchu yn ein gweithredoedd, ein polisïau a hefyd y ffordd ni'n dyrannu adnoddau. Mae rhaid i arweinwyr ddim i fod yn ofni her a herio'r status quo. Mae rhaid nhw fod yn fodlon gwrando ar bersbectifau amrywiol a hefyd yn bobl sydd wedi byw neu yn byw profiadau o hiliaeth ac sydd hefyd a diddordeb personol mewn gyrru newid ystyrlon. Yn fwy na hynny, mae rhaid i ni osod amcanion penodol a mesuradwy ar gyfer ein ymdrechion gwrth-hiliol. Mae rhaid i'r amcanion hyn fod yn glir, yn gyriddadwy ac wedi alunio gyda nod cyffredinol o gyflawni Cymru gwrth-hiliol. Dyn nhw hefyd fod ar rhyw fath o linell amser sydd yn caniatáu ni i dracio'n cynnydd ac i'n cadw'n hunain yn atebol mwyn cwrdd o'n targedu. Ac yn olaf, mae rhaid i ni sefydlu mesurau clir mwyn monitro'n cynnydd a sicrhau atebolrwydd ar gyfer cyflawni ein nodau wrth adeiladu Cymru gwrth-hiliol. A mae hwn yn ymwneud â datblygu casgliad data gwydyn a hefyd systemau analysis gwydyn gan gynnal adolygiadau rheolaidd o'n polisïau arferion a sefydlu mecanwaethau ar gyfer adborth a hefyd reportio. Mae rhaid i fod yn tryloi wedi'n rhan cynnydd a hefyd bod yn fodlon i rannu a dysgu o'n camgymeriadau. Mae gyda ni enghreifftiau gwych o hyn yn ein banc o astudiaethau achos lle mae heriau wedi cael eu rhannu. A drwy flaenoriaethu, arweinyddiaeth tryloiw ac atebolrwydd tryloiw, ni'n gallu sicrhau bod yn ymdrechion gwrth-hiliol ddim yn bethau sydd jyst yn fwriadau bach da, ond yn bethau sydd yn drawsnewidiol ac yn wirioneddol felly. Wrth adeiladu ar sylfaen hanfodol arweinyddiaeth ac atebolrwydd, gallwn nawr droi'n sylw at y dasg hanfodol o wneud i gweithlu yn arweinyddiaeth yn fwy amrywiol. A mae hwn ddim yn unig ynglyn â chwrdd â quotas. Mae arweinyddiaeth a'r ymrwymiad ynddo yn hanfodol. Felly, mae rhaid i arweinwyr fod yn bleidwyr dros gwrth-hiliaeth a nid jyst bobl sydd yn gweud y geiriau iawn tuag at y cysyniad. Mae rhaid i arweinwyr ddefnyddio pŵer i ddod yn modelau rôl ar gyfer cynhwysiad a mentrau cynhwysiad yn ytrach na'i tawelu nhw. Mae rhaid i ni ddal ein arweinwyr ni'n atebol ar gyfer meithrin diwylliant o gynhwysiad lle mae pawb yn teimlo fel eu bod nhw wedi cael eu gwerthfawrogi a'i parchu. Mae rhaid ni ymgorffori cynhwysiad o fewn gwerthoedd ein sefydliadau. Mae rhaid i gynhwysiad fod yn werth craidd a nid yn rhyw fenter ar ei phen ei hun neu'n rhyw ymarfer lle ni'n ticio blwch. Mae gwerthfawrogi gwahaniaethau unigol yn allweddol ac mae rhaid i ddiwylliant eich sefydliad adlewyrchu ar ymrwymiad hwn. A fel mae'r canllawiau yn pwysleisio, mae rhaid ni symud tu hwnt i fetrigau amrywiaeth. Mae rhaid ni symud ein ffocws yma o gynrychiolaeth yn unig, y niferoedd,
tuag at gyflawni cynhwysiad a thegwch gwirioneddol. A fel maen nhw'n gweud, mae cynyddu cynrychiolaeth ar gyfer grwpiau lleiafrifol ddim yn banasea. Tra bod data meintiol yn bwysig, mae'r angen mwyaf yw i ganolbwyntio'r newid systemig gan gyfeirio at achosion craidd anhegwch yn hytrach na just amrywiaeth ar yr wyneb. Mae rhaid ni hefyd feithrin amgylchedd o ddiogelwch seicolegol. Dylai gweithwyr deimlo'n ddiogel i fedru lleisio pryderon ynglyn â hiliaeth heb ofyn camau yn cael eu cymryd yn ei herbyn nhw. Dylai cyflogedigion deimlo fel bod ganddyn nhw rhyw fath o allu o fewn y broses gwneud penderfyniadau a rhwydweithiau pwysig. Mae rhaid ni felly eu hannog nhw i agor deialog ag adborth gan greu hinsawdd lle mae pawb yn teimlo fel bod nhw'n cael eu clywed. Mae gweithredu arferion a pholisïau teg hefyd o'r pwys mwyaf. Mae angen i ni adolygu a diwygio ein polisïau adnoddau dynol mwyn cael gwared a thuedd o blaid mewn recrwtio, dyrchafu pobl a hefyd rheoli perfformiad. Mae polisïau ac arferion teg yn gorfod bod mewn lle mwyn hwyluso cyfleoedd ar gyfer pob person cyflogedig i wneud cynnydd i gymryd rhan a defnyddio'u llais i gael yr hawl i dweud mewn materion sy'n effeithio nhw. Mae rhaid ni hefyd weithredu mecanwaethau atebolrwydd clir ar gyfer cyfeirio at ddigwyddiadau hiliol. Ag yn allweddol, mae rhaid ni ganolbwyntio ar gynhwysiad unigol. Ar lefel unigol, mae rhaid i gynhwysiad yn y gweithle fod yn perthyn i deimladau o berthyn, a hefyd cael llais a cael eich gwerthfawrogi am eich sgiliau a galluoedd unigol sydd yn unigryw a hefyd yn wirioneddol. A hefyd mae rhaid ni fesur a tracio cynnydd. Mae rhaid ni asesu yn reoledd cynhwysiad drwy'r arolygon, yr adborth a'r dadansoddiad data. Mae rhaid i ni dracio cynnydd ar fetrigau allweddol sydd yn perthyn i degwch a hefyd cynhwysiad ac felly dal ein sefydliad yn atebol ar gyfer ei gynnydd. Ac yn olaf, mae rhaid ni fuddsoddi mewn dysgu addysgol a proffesiynol. Mae rhaid i ni felly roi hyfforddiant gwrth-hiliol mewn lle ar gyfer pob person cyflogedig ac yn enwedig rheolwyr gyda ffocws ar adnabod a mynd i'r afael a thuedd. Mae'r manylion hefyd gan y CIPD yn ein hatgoffa ni'n bwerus bod newid cadarnhaol ar gynhwysiad ond yn gallu digwydd drwy weithredoedd sydd yn ystyrlon, sydd yn fwriadol, a hefyd sydd yn rhoi wedi canolbwyntio, a hefyd bod tystiolaeth yn y pen draw yn gofod bod yn sail o'r penderfyniadau a nawn ni yn y proffesiwn, a dylai hyn fod yn fwy amlwg yn y man lle mae cynhwysiad yn digwydd. O fod wedi sefydlu pwysigrwydd amrywio ein gweithlu a'n arweinyddiaeth, rydyn ni nawr yn troi tuag at rôl hanfodol dysgu proffesiynol ac addysgu parhaus wrth gynnal a dyfynhau ein arfer gwrth-hiliol. Felly, nid rhywbeth intro yw hwn, ond ymrwymiad parhaus tuag at dwf a dealltwriaeth. I greu newid parhaus, mae rhaid ni fuddsoddi mewn datblygiad parhaus ein staff a'n gwirfoddolwyr, a mae hwn yn golygu addysg a dysgu proffesiynol. Felly, mae'n ddysgu parhaus a hefyd cyfleoedd i ddatblygu sydd yn golygu bod gan bawb yr wybodaeth a'r sgiliau i fedru adnabod a herio hiliaeth yn effeithiol. Felly, mae'r gallu diwylliannol a rhaglenni yma sy'n ei datblygu nhw i hangen yn y broses hon mwyn yn helpu ni ddeall a mordwyo a lliwio ein ffordd drwy bersbectifau amrywiol gyda sensitifrwydd a pharch. Yn fwy na hynny, mae rhaid i bob staff, waith bynnag ei swydd nhw o fewn y sefydliad, gymryd rhan mewn hyfforddiant gwrth-hiliol. A dylai'r hyfforddiant yma ddim fod yn rhyw ymarfer arwynebol, ond yn rhywbeth dwfn mewn i gymlethdod hiliaeth, a hefyd i effaith ar unigolion a chymunedau, a hefyd strategaethau ymarferol ar gyfer creu amgylchedd llawer mwy cynhwysol. A drwy flaenoriaethu y dysgu a'r addysgu parhaus proffesiynol yma, rydyn ni'n grymuso pobl i ddod yn asiantau newid gan feithrin diwylliant o welliant parhaus.
Gallwn droi ein sylw nawr tuag at raglenni a chiradu cynhwysol. Mae drwy ein arddangosfeydd, ein perfformiadau a'r gwaith sydd yn wynebu'r cyhoedd y gallwn lunio naratifau a meithrin deallturiaeth o fewn ein cymunedau. Mae hyn yn golygu fod yn rhaid i ni gynrychioli naratifau amrywiol a phrofiadau amrywiol o fewn ein rhaglenni. Mae rhaid ni symud tu hwnt i bersbectifau traddodiadol ac yn aml cul iawn gan sicrhau bod y storïau yn unihadrodd yn adlewyrchu tapestri cyfoethog ein cymdeithas Gymreig. O'r pwys mwyaf, mae rhaid i ni herio yr treftadaeth gwladychol a hiliol sydd wedi llunio ein naratifau diwylliannol a hanesyddol. Mae hyn yn gofyn archwiliad beirniadol o'n casgliadau, archifau a'n dehongliadau, a hefyd ymrwymiad sy'n cael gyflwyno gweledigaeth mwy onest a mwy cytbwys o'r gorffennol. Ac efallai'n fwy pwysig, mae rhaid ni gydweithio, cydgreu a chydgynhyrchu gyda cymunedau sydd wedi dioddau hiliaeth a'r brosiectau. A mae hwn yn golygu partneriaethau go iawn gan rannu penderfyniadau ac ymrwymiad tuag at sicrhau bod lleisiau'n cymunedau yn ganolog tuag at greu a chyflwyno ein gwaith treftadaeth a diwylliannol. Be mae'n ei olygu gael gwasanaethau gwrth-hiliol? Wel, mae angen gwasanaethau arnon ni sydd yn wirioneddol hygyrch ac yn gynhwysol tuag at bob aelod o'n cymunedau. Mae hyn yn golygu symud y rhwystrau a felly creu yn rhagweithiol amgylcheddau sydd yn croesawu pawb. Gallai hyn gynnwys gwasanaethau iaith cynhwysfawr neu gallai fe olygu adnabod a chydnabod bod iaith yn gallu bod yn rhwystr sylweddol tuag at fynediad. Ac felly, mae angen i ni gynnig gwasanaethau cyfieithu a dehongli mewn amrywiaeth o ieithoedd, gan sicrhau bod pawb yn gallu cymryd rhan lawn yn ein cynigion diwylliannol a chwaraeon. Ymhellach na hynny, mae rhaid ni ddatblygu gwasanaethau sy'n sensitif yn ddiwylliannol, a gall hyn olygu deall a pharchu anghenion diwylliannol amrywiol sydd gan bobl, a hefyd hoffdir ein cymunedau, gan addasu ein gwasanaethu yn unol â hynny. Mae rhaid ni symud felly tu hwnt i ryw ymagwedd un maint i bawb, a sicrhau fod ein gwasanaethau yn berthnasol, yn ddiwylliannol ac yn ymatebol. Ac yn olaf, mae rhaid i ymrwymio tuag at addasu ein cyfleusterau, a mae hyn yn golygu gwneud ein gwagleoedd corfforol a'n llwyfannau ar-lein yn fwy hygyrch, gan sicrhau ei bod yn groesawgar ac yn gynhwysol i bobl o bob cefndir. Ac fe allai hyn olygu addasu arwyddion neu roi mynedfeydd sydd yn hygyrch neu greu mannau tawel ar gyfer unigolion sy'n sensitifrwydd synhwyrol. Mae Ymgorffori Mesurau Gwrth-hiliol yn golygu cysylltu gyda'n cymunedau. A di hwn ddim yn rhyw fath o ymestynniad wedi'r ffaith, neu feddwl yn rhywbeth ar ôl i rhywbeth ddigwydd, neu rhyw weithred nawddoglyd, ond mae'n ymwneud â adeiladu partneriaethau gwirioneddol sydd yn para. Yn gyntaf ac yn flaenaf, mae'n rhaid ni adeiladu partneriaethau gyda sefydliadau lleiafrifoedd ethnig. Bydd y partneriaeth yma yn seiliedig ar barch a hefyd rhannu nodau gan sicrhau bod lleisiau'r gymuned yn ganolog i'n gwaith. Yn ail, mae'n rhaid ni ymgysylltu â chymunedau yn y broses gwneud penderfyniadau. Mae hwn yn golygu symud tu hwnt i ryw docenistiaeth wrth ymgynghori a chreu strwythurau lle bod gan gymunedau wir bwer i lunio cyfeiriad i sefydliadau nhw. Ac yn ola, mae rhaid ni gyd greu a chynhyrchu rhaglenni ac arddangosfeydd. Bydd y dull yma o gydweithio yn sicrhau bod ein gwaith yn berthnasol, yn ymgysylltiol ac yn wirioneddol adlewyrchu profiadau amrywiol ein cymunedau. Bydd ymgymryd â sesiwn dysgu proffesiynol ar gydgreu a chynhyrchu yn golygu bod gyda ni sesiwn penodol ar gyfer mudiadau chwaraeon a hefyd un arall ar gyfer mudiadau diwylliant a treftadaeth. Mae ein hymrwymiad tuag at wrth-hiliaeth yn ymestyn tuag at sut ni'n cyfathrebu ac yn cyflwyno'n hunain i'r byd. Mae'n rhaid ni sicrhau bod y marchnata a'n cyfathrebau yn adlewyrchu'r gwerthoedd ac yn cyfrannu tuag at Gymru mwy teg a mwy chynhwysol.
Mae hwn yn golygu blaenoriaethu cynrychiolaeth. Mae'n rhaid i ni felly fod yn weithgar iawn wrth osgoi cam gynrychioli neu dan gynrychioli unrhyw grwpiau o fewn ein deunydd marchnata a'n cyfathrebau. Mae'n rhaid i'n delweddau, ein iaith a naratifau adlewyrchu gwir amrywiaeth ein cymunedau. Mae'n rhaid ni hefyd ddefnyddio iaith sydd yn gynhwysol. Dylai ein cyfathrebau fod yn rhydd o ragfarn neu ystradebau neu stereotype, a feddwl ni felly geisio tuag at ddefnyddio iaith sydd yn barchus ac yn cadarnhau holl hunaniaethau, ac felly yn fwy na hynny, mae'n rhaid ni uwchafu profiadau byw. Mae'n marchnata'n cyfathrebau yn bethau a ddylai rhoi llwyfannau ar gyfer unigolion o gefndiroedd amrywiol i rannu eu storiau o fewn eu lleisiau hunain. Ac i sicrhau fod hyn yn storiau gwirioneddol, mae rhaid nhw helpu hefyd i herio y naratifau sydd yn dominyddio ar hyn o bryd. Felly, fod yn ganllaw i ni yn y gwaith yma, hoffwn ni amlygu canllaw amnes ryngwladol ar gyfathrebau teg a gwrth-hiliol, sydd yn rhoi mewnwelediad gwerthfawr iawn a hefyd argymhellion ymarferol ar gyfer creu negeseuon sydd yn gynhwysol ond sydd hefyd yn cael effaith. A drwy flaenoriaethu cynrychiolaeth o'r fath gan ddefnyddio iaith gynhwysol a hefyd mwyhau profiadau byw yn ein marchnata'n cyfathrebau gallwn greu grym pwerus ar gyfer newid cadarnhaol. Mwyn ymgorffori egwyddorion gwrth-hiliol o fewn ein sefydliadau diwylliannol, Treftadaeth a Chwaraeon yma yng Nghymru, mae'n rhaid ni fynd i'r afal ar maes hanfodol yma o ddyrannu arian ag adnoddau. Yn gyntaf, mae rhaid ni sicrhau bod y dosbarthiad yma yn deg a hefyd yn mynd ar draws pob menter. Mae hwn yn golygu symud tu hwnt i ymagwedd bod un peth ar gyfer pawb, a hefyd edrych yn feniadol ar sut mae'r ariannu yma yn cael ei ddyrannu ar hyn o bryd. Rhaid ni sicrhau felly bod pob prosiect waith bynnag ei ffocws a chanddi fynediad sydd at yr adnoddau sydd ei angen mwyn ffynnu, yn enwedig yr prosiectau hynny sydd wedi anelu at fynd i'r afael ag anhegwch hiliol. Yn ail, mae rhaid ni gefnogi mentre sydd wedi arwain gan bobl o'r gymunedau asiaidd ac o leiafrifoedd ethnig gyda ariannu pwrpasol. Mae'r mentrau hyn yn aml a chanddyn nhw mewnwelediadau unigryw a hefyd cysylltiadau a chymunedau sydd yn ddwfn iawn a sy'n hanfodol ar gyfer creu newid ystyrlon. Felly drwy roi'r ariannu sydd wedi gysegru at hwn, rydyn ni'n grymuso'r sefydliadau hyn. Ac yn ola, mae rhaid ni weithredu meini prawf gwrth-hiliol yn ein prosesau rhoi grantiau. Mae hwn yn golygu yn gwbl allblyg ymgorffori egwyddorion gwrth-hiliol mewn ein fframweithiau Gwerthuso, gan sicrhau bod penderfyniadau ariannu ddim yn seiliedig ar allu artistig neu chwaraeon yn unig, ond hefyd yn dangos ymrwymiad tuag degwch a chynhwysiad. A gallai hwn olygu gofyn i ymgeiswyr i ddarddangos sut bydd eu prosiectau nhw yn mynd i'r afael ag anghydraddoldebau hiliol neu'n hyrwyddo cynrychiolaeth gadarnhaol. Os edrychwn ni ar Deall fel enghraifft, mae 86% o'r staff, contractwyr neu gydweithredwyr gyda Deall yn asiaidd neu'n dod o leiafrif ethnig. Felly, yn fwy na hyn, mae 14% o aelodau gwyn, Prydeinig neu Gymreig a chanddyn nhw brofiad proffesiynol o waith gwrth-hiliol yn eu hanes gwaith. Mwyn sicrhau bod yn strategaethau gwrth-hiliol yn effeithiol, mae rhaid ni'n sefydlu systemau cadarn ar gyfer Monitro a Gwerthuso ein cynnydd. A mae hwn yn dechrau gyda casglu data mewn modd mwy gronynol. Mae rhaid ni symud tu hwnt i ystadegau cyffredinol a chasglu gwybodaeth manwl sy'n yn caniatáu ni i adnabod meysydd penodol o anghydraddoldeb a hefyd tracio effaith ein ymyrraethau ar wahanol gymunedau. Yn fwy na hynny, mae rhaid ni gynnal dadansoddiad pellach o'r data sy'n bodoli eisoes. Mae'n bosibl gyda ni ddata gwerthfawr eisoes all rhoi mewnwelediad i ni mewn i anghydraddoldebau hiliol. A drwy archwilio'r data yma'n fwy dwfn, gallwn weld tueddiadau, patrymau a meysydd ar gyfer targedu.
Mae reportio rheolaidd hefyd yn hanfodol ar gyfer tryloywder a bod yn atebol, a mae rhaid sefydlu mecanwaethau clir ar gyfer adrodd ein cynnydd, rhannu hefyd ein llwyddiannau anheriau gyda rhanddeiliad, a mae hwn yn sicrhau bod pawb wedyn ni yn cael gwybod yr hyn yn ei wneud a bod pawb hefyd yn gwybod bod pobl yn cael ei dal yn atebol ar gyfer ein hymrwymiadau. Felly mae ymchwil ansoddol yr un mor bwysig. Ni all niferoedd ar ei pennau hunain adrodd stori gyfan. Mae rhaid ni gasglu data ansoddol fel cyfweliadau, grwpiau ffocws, mwyn deall profiadau byw unigolion ac i gael mewnwelediad dyfnach mewn i effaith hyn ar ein mentrau. Mae dadansoddiad data'r gweithlu hefyd yn bwysig. Mae rhaid ni archwilio ein data gweithlu mwyn adnabod patrymau unrhyw anhegwch o fewn recriwtio, dyrchafu neu gadw staff. Bydd y dadansoddiad yma yn ein helpu ni i adnabod a mynd i'r afael a tueddiadau systemig o fewn ein sefydliadau. Ac yn ola, mae rhaid ni hefyd weithredu awdit annibynnol. Mae awditiau sydd yn reolaidd ac yn annibynnol yn rhoi ni asesiad di-duedd a gwrthrychol o'n cynnydd ac yn adnabod meysydd lle gallwn ni wella. Felly, am olwg mwy manwl mewn i Monitro a Gwerthuso, ewch i ein sesiwn mesur effaith, y sesiwn e-ddysgu yw hwn. Dyw e ddim yn ddigon i ddweud beth yw ein ymrwymiad ni tuag at gwrth-hiliaeth yn unig. Mae'n rhaid bod gyda ni fecanwaethau gwydn hefyd mewn lle i gyfeirio at unrhyw enghreifftiau o hiliaeth all ddigwydd. Ac i'n cyfarwyddo ni yn y mesur a'r gwaith pwysig yma, hoffwn i dynnu'ch sylw tuag at 2 adnodd allweddol. Gyntaf yw busnes yn y gymuned, sef yr offer sydd ganddyn nhw fyna, The Business in the Community Race Toolkit, sef mynd i'r afael a aflonyddu hiliol a bwlio. Mae hwn, yr arf yma, yn rhoi fframwaith gynhwysfawr i sefydliadau adeiladu diwylliant sydd yn bleidiol dros degwch, cydraddoldeb, amrywiaeth a chynhwysiad, a mae'n rhoi canllaw ymarferol ynglyn â sut i fynd i'r afael a aflonyddu hiliol a bwlio yn y gweithle. Yn ail, mae cyfarwyddyd Deall ynglyn â cael gwared a hiliaeth mewn sefydliadau dysgu. Mae'r canllaw hyn yn cynnig cyngor ymarferol ar herio'n effeithiol digwyddiadau hiliol sy'n digwydd o fewn sefydliadau addysgiadol a sefydliadau dysgu yng Nghymru, a gall hyn drosglwyddo i rai o'ch sefydliadau chi hefyd. Mae'n rhoi mewnwelediad gwerthfawr iawn tuag at greu amgylcheddau sy'n ddiogel a hefyd yn cefnogol. Gan dynnu ar adnoddau hyn, dylech hefyd ystyried y canlynol. Gweithdrefnau clir a hygyrch tuag at reportio. Mae rhaid ni sicrhau bod rhain yn luosog, yn hawdd, felly fod yn hygyrch, yn sianelu hygyrch ar gyfer reportio unrhyw gwynion a digwyddiadau hiliaeth, a bod pob staff a hefyd pob person sy'n cymryd rhan yn ymwybodol o'r gweithdrefnau hyn. Yn ail, archwiliadau cyflym a hefyd rhai trwyadl. Dylid archwilio pob gwyn a digwyddiad yn drylwyr gyda ymrwymiad tuag at degwch a thryloywder. Yn drydydd, cymryd camau a hefyd rhoi cefnogaeth sydd yn addas. Mae rhaid ni gymryd camau addas mwyn cyfeirio at unrhyw weithredoedd o hiliaeth gan gynnwys mesurau disgyblu lle bo angen a hefyd rhoi cymorth i'r sawl sydd wedi profi hiliaeth. Ac yn olaf, monitro ac adolygu agored. Mae'n rhaid i ni monitro ac adolygu y modd mae cwynion yn cael eu trin a'r digwyddiadau mwyn sicrhau fod ein gweithdrefnau yn rhai effeithiol a'n bod yn dysgu o unrhyw gamgymeriadau. Felly drwy weithredu'r mesurau hyn a thynnu ar adnoddau gwerthfawr sy'n cael eu rhoi ni gan BITC a Deall y gnawn ni lwyddo i wneud hyn. Mwyn cyflawni newid parhaol, mae'n rhaid i ni gofleidio cydweithredu ac ymarfer gorau ar draws ein sefydliadau diwylliannol, Treftadaeth a Chwaraeon yma yng Nghymru. Rydyn ni'n gryfach gyda'n gilydd a drwy ddysgu o'n gilydd gallwn gyflymu ein cynnydd tuag at Gymru gwrth-hiliol. A mae hwn yn golygu, wrth gwrs, rhannu llwyddiant.
Mae rhaid ni greu llwyfannau a chyfleoedd I ddangos y mentrau gwrth-hiliol effeithiol gan ddathlu'r hyn a gyflawnwyd ac ysbrydoli eraill I fynd a chrymyd camau. A wrth gwrs, mae Hoci Cymru yn enghraifft o bobl sydd wedi rhannu yr effaith gadarnhaol o'i fenter hyfforddi gwrth-hiliaeth. Hwyluswyd hyn gan Show Racism the Red Card ac fe wnaeth hyn gynnwys adolygiad polisi a chreadigaeth Cynllun gwrth-hiliaeth. Mae rhaid I ni hefyd gymryd rhan mewn rhwydweithiau, a mae cysylltu gyda sefydliadau ag unigolion eraill sy'n gweithio tuag at gwrth-hiliaeth yn caniatáu ni ddysgu o bersbectifau gwahanol ag amrywiol gan gael mynediad at adnoddau gwerthfawr a hefyd adeiladu llais ar y cyd sy'n bwerus. Enghraifft, mwyn meithrin cydweithrediad da ag ymarferion gorau a rhannu nhw o fewn y sector diwylliannol a Treftadaeth. Mae'r Cyngor Hil Cymru yn gwneud hyn drwy roi rhwydwaith hanfodol ar gyfer sefydliadau sydd wedi ymrwymo tuag at gwrth-hiliaeth, a maen nhw'n hwyluso cysylltiadau a gwybodaeth drwy rannu, yn enwedig mewn meysydd o gynrychiolaeth cynhwysol ac wrth gwrs prosiectau sydd wedi arwain gan y gymuned, prosiectau diwylliannol felly. Felly yn ola, mae rhaid ni ganolbwyntio ar ailadrodd llwyddiant. A pan ni'n adnabod strategaethau mentrau sydd yn effeithiol, fydd wedyn ddylwn ni geisio yn rhagweithiol I addasu a'i rhoi nhw ar waith mewn cyd-destunau eraill, gan sicrhau bod ymarferion gorau yn cael eu rhannu'n eang a bod ganddyn nhw'r effaith bosibl, gorau posib ar draws Cymru. Mae Cynllun gwrth-hiliaeth Llywodraeth Cymru yn pwysleisio yr angen I weithio gyda'ch gilydd I rannu arfer da. Mae ein cymdeithas yng Nghymru yn dod yn gynyddol amrywiol ac yn esblygu, ac mae hyn yn dod â bris mwy I tuag at ein ymdrechion gwrth-hiliol. Ac wrth ni liwio y dirwedd gymleth yma, mae yn hanfodol yn bod ni'n creu amgylchedd sydd yn gefnogol lle gall aelodau o'n mudiadau diwylliannol, Treftadaeth a Chwaraeon dyfu, dysgu a hyd yn oed gwneud camgymeriadau. Mae'n bwysig I gydnabod, gyda hyd yn oed y bwriadau gorau, y bydd pobl weithiau yn gwneud camgymeriadau, yn cymryd camau gwag, a mae rhaid I fod yn barod i'w helpu nhw fel unigolion I ddysgu o'r profiadau hyn, gan roi iddyn nhw y gofod I fedru dod yn well cyfeillion ac I arddangos undod. Enghraifft, wrth i'r derminoleg ynglyn â hil ac ethnigrwydd barhau I newid yn gyflym, mae'n bosibl y bydd unigolion fel hyfforddwyr yn defnyddio ieithwedd sydd yn anghywir neu'n hen ffasiwn, ac yn y fath achosion, dylai ein sefydliadau ni ymateb gyda chefnogaeth gan gynnig cywiro a hefyd hyfforddiant addas. Fodd bynnag, dylai'r dull yma gael ei gydbwyso gyda dealltwriaeth glir o bolisïau ein sefydliadau. Mae'n hanfodol I gydnabod ac I fynd I chyfeirio at y gwahaniaeth rhwng camgymeriadau go iawn a wedyn ni enghreifftiau hiliaeth, gyda proffesiynolrwydd ac atebolrwydd rhwng y camgymeriadau go iawn a hiliaeth, a mae rhaid cydnabod hyn a mynd i'r afael â nhw'n broffesiynol. Wrth I ni symud tuag at Ymgorffori Mesurau Gwrth-hiliol, rhaid I ni ymgysylltu mewn myfyrdod dwfn a hefyd meddwl beirniadol. Ac mwyn lliwio'r broses yma, byddwch cystal ag edrych ar y cwestiynau canlynol mewn perthynas â rôl eich sefydliad mewn Treftadaeth, Diwylliant neu Chwaraeon Cymru. Yn gyntaf, pa fesurau gwrth-hiliol penodol gallwn ni ei gweithredu sydd yn alunio gyda chynllun gwaith gwrth-hiliaeth Cymru? Sut allwn ni sicrhau bod naratif ein sefydliad a'i chynrychiolaeth o ddiwylliant Treftadaeth Cymru yn gynhwysol o bob cymuned? Sut allwn ni greu gofodau diogel ar gyfer dialog agored ynglyn â hil a hiliaeth o fewn ein sefydliad a'r gymunedau I ni'n ei gwasanaethu? A pha gamau gallwn ni gymryd mwyn sicrhau bod yn ymdrechion I ymgorffori mesurau gwrth-hiliol yn rhoi cynaladwy ac yn arwain at newid ystydlon hir dymor. Dyma gwestiynau maen nhw wedi cael eu bwriadu I ysgogi chi a'ch procio chi tuag at gael trafodaeth ystydlon a gweithredu o fewn eich sefydliadau. Rydyn ni wedi rhoi tasg myfyriol I chi nawr fel adnodd mwyn eich cefnogi chi I gofnodi eich myfyrdodau. Ni'n annog chi I ddanfon rhain I mewn I darpl@cardiffmet.ac.uk mwyn rhannu'ch meddyliau gyda'r holl dîm.
Wrth i ni ddod at y diwedd, beth am ail gadarnhau ein ymrwymiad ar y cyd tuag at wireddu Gweledigaeth 2030 ar gyfer Cymru gwrth-hiliol. Dyw'r weledigaeth yma ddim yn nod yn unig, mae e'n addewid i adeiladu cymdeithas lle mae pawb yn teimlo fel pe bai nhw wedi cael eu gwerthfawrogi, i parchu a'i grymuso. Ac yn un galw'n glir, galw am gymryd camau ar gyfer dysgu proffesiynol parhaus a hefyd ymarfer gwrth-hiliol. Mae'r gwaith yma yn rhywbeth nad sydd yn fenter intro yn unig, mae e'n daith barhaus o ddysgu, twf a chymryd camau. Ac felly, bydd i chi gymryd rhannau a cymryd rhan yn hanfodol mwyn creu newid parhaus. Gall un person wneud newid mewn ystafell gyfarfod, neu ystafell fwrdd, neu mewn sgwrs tîm. A'r person hwnnw yw chi. Mwyn eich cefnogi chi yn y daith hon, rydyn ni wedi rhoi at ei gilydd ystod o adnoddau a deunyddiau cymorth. Ni'n argymell yn arbennig i chi archwilio yr adnoddau gwerthfawr sydd ar gael ar wefan Deall, achos mae'r holl stwff yna wedi ei cyfeirio a maen nhw gyda ni ar ein sleid olaf fan hyn. Felly mae yna nifer o sefydliadau yn gwneud gwaith rhagorol a gwaith dwfn iawn. Efallai mai chi yw un ohonyn nhw. Os hoffech chi gyflwyno unrhyw astudiau achos i Deall mwyn i ni ymddangos ar ein gwefan ar campws Rhythwyr, plis dewch i gyswllt â ni. Diolch yn fawr.